Aw, tu khan Lungmawi ei hang hawng zo ta. Thu tam khawm hang hril lovin, nisa lum hnuoia um ei ni lei hin, tar tienghai lem chu ei kawng a na a, ei ngir sawt pei naw a. Hi chin hle sien khawm, hun sawt tak el chu a bawlna ding hin a hung lak a. Vawisun hin Pathien zara hawng theia ei hang um hi ropui le lawmum ei hang ti a. Hi ina thuziek chu The Hmar Gospel Centenary Hall, 1921, tarik 24, thla 12, 1921, 2021 ti an ziek a. Vawisun hi Gospel Centenary Hall hi hang hawng theia ei hang um lei hin Pathien ropui sien la. Hi in hi a hmangtuhai, a kohranhaiin ei hmang ṭangkai a, Pathien a ropui a, chanchin ṭha hrildarna a hung ni theina dingin hi in hi kei Upa Lalzopieng hin Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng. Pathienin ropuina chang raw se. Aw, ṭawngṭaina tlawmte hang nei ka tih. Kan Lalpa le kan Pathien, hi in hi kan zuk hril ta angin, harsa takin kan hang bawl tum a, kan bawl lai khan nangman i mi bawlpui a, vawisun kan hang hawng thei te hi ropui kan hang ti leiin i hmingin pakin lawmthu ka hril che. Hi ina hin Lalpa, i chanchin ṭha hrilna le puongdarna le i hming sukropuina an chang theina dinga tam taka mal mi sawm dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Amen.